Finish in 30 seconds. Ymmärtää. To understand. Minä ymmärrän. I understand. Sinä ymmärrät. You understand. Hän ymmärtää. She understands. Me ymmärrämme. We understand. Te ymmärrätte. You understand. He ymmärtävät. They understand. Finish in 30 seconds. Ymmärtää. To understand. Minä ymmärrän. I understand. Sinä ymmärrät. You understand. Hän ymmärtää. She understands. Me ymmärrämme. We understand. Te ymmärrätte. You understand. He ymmärtävät. They understand.